Nou, lafors de soz ki fer nou vinn ansam, MMM, Parti Travayis, PMSD, o parlman. Bann abi di gouvernman. Apartir de la, lide inn lanse, me nou koordonn pli larzman. Sirtou avek eleksion minisipal an tet. Parski si ena eleksion minisipal, si zot pa sove la osi, li pou enn turning point sa. Petet turning point la vini avan mem, manier lesoz pe evolie. Me sinon, eleksion minisipal pou enn turning point. Ramas enn bate, pef, dan tou le sink minisipalite, se le debi de lafin. Donk, plis ki sa, se stad, mwa, mo koz pou sove, pou fer eleksion minisipal. Donk, tro boner pou kwa? Non, nou koordonn lesoz, e la nou pe zwenn samdi prosin, isi mem. Pena okenn lalians pou eleksion zeneral ki mem finn diskite, parski eleksion zeneral, li a vini kan li vini. Me sa kalite pe servi delaying tactics pou bann kes an kour la, nou va trouve dimoun ki kone zot koupab, kone ki zot an danze. Mo pa konpran, mo dir fran. Ki manier enn dimoun mal eli, kouma Evan Collendavelloo, ou kapav invant bann delaying tactics koumsa, e finalman li perdi so plas minis mem. Ki kalite pei, ki kalite premie minis nou ena, papa? Wi.